Chodźmy naprzeciw Pana. Psalm 96, werset 12-13. Niech radują się pola i wszystko, co jest na nich. Niech szumią radośnie drzewa leśne przed obliczem Pana, bo idzie. Zaiste idzie, by sądzić ziemię. Będzie sądził świat sprawiedliwie, a ludy według wierności. Przyjdźmy, o Boże, przed Twój święty tron. Złóżmy ofiary serc naszych. Ukurzmy się przed majestatem Bożym i prośmy o odpuszczenie grzechów. Wielki jest nasz Pan i miłosierny i zlituje się nad ludem swym i grzechy nasze puści w niepamięć i przygarnie nas do swego serca. A my oddamy Mu hołd i uwielbienie, wznosząc wzrok i ręce ku górze, klaszcząc radości w dłonie, wychwalając imię Pańskie. Alleluja, alleluja, niech będzie cześć świętemu Bogu. Niech się święci Jego święte imię, niech nam Jahwe króluje na wieki. Niech cały wszechświat głosi, że Jahwe jest Panem całego uniwersum. Niech ptak śpiewa chwałę Bogu, niech kwiat polny chyli się przed Stwórcą. Niech strumyki szemrzą pieśń chwały, niech szum lasów niesie pieśń radosną, że Jezus idzie w pełni swego majestatu zabrać swój lud do Boga Ojca domu chwały. Amen. Dziękuję.